Ok, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus ntawm no, Mej Paj Ntaub los yog Mej Ua Nti yuav los mus qhia txog kev uas peb tau hu los hauv daim peb ne li cas thiab peb nqis peev tag lawv muab peb cov nyiaj coj mus ua dab tsi, lawv them nyiaj qhov twg rov qab los rau peb na yom. Ok nawb. Ok, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus tseem cuab hauv daim peb ne los yog tias peb tsev neeg hauv daim peb ne. Ntawm no Mej Paj Ntaub yuav los qhia txog qhov kev uas peb nqis peev peb yuav tau hu li cas no na yom. Peb twb qhia rau sawv daws lawm tias tam sim no peb tus tswv tuam txhab nws yeej pab kaj los lawm hais tias peb cov tseem cuab nyob rau hauv daim peb ne no los yog peb cov cauj khoom nyob hauv no peb yuav muaj feem tau peb cov hu raws li qhov peb los nqis peev tau li cas na yom. Peb xav paub tias tom qab peb lub xyoo peb lub lag luam no nkag rau lub tab laj ntiaj teb lawm, es yog peb los nqis peev no ne peb ho yuav tau peb cov hu li cas. Ces ntawm no Mej Paj Ntaub yuav tsis muab hais mus rau qeb 15 phav los yog M los yog qeb 45 phav los yog D los yog qeb 150 phav los yog SD yom. Tab sis Mej Paj Ntaub yuav muab coj los hais rau qeb 1500 npaj los yog hais tias phab kev S na yom. Ces ntawm qhov uas nej nqis 1500 xwb nej yuav tau dab tsi rov qab los xwb no na yom. Ces yog li ntawd ces kuv uas thiaj li los qhia qhov no rau nej na. Ces qeb ntawm no ces uas kuv yuav muab qhia txog ntawm cov hu no yom. Ces peb los mus sib cuag kawm paub mus ua ke os. Ok yom, peb los saib hais tias hnub no yog hais tias koj yog tus uas los ua qhov 1500, koj nqis peev 1500 ntawm no yom, ces koj yuav tau hu pes tsawg no na. Ces qhov no ces yog kev piv txwv xwb os. Qhov no mas kuv muab piv txwv rau peb saib xwb, tom ntej no tej zaum peb tseem yuav tau ntau tshaj no los tsis paub na yom. Rau qhov tias qhov nyiaj no mas nws tsis yog, qhov hu no mas nws tsis yog peb tus tswv tuam txhab yog tus ka las tis los yog tias tus hais nqis los rau peb os. Tus hais nqis los rau peb mas yog lub tab laj ntiaj teb na. Rau qhov tias thaum peb nkag rau hauv tab laj ntiaj teb lawm ces tus hais nqis rau peb ces yog tab laj ntiaj teb os. Ces kuv yuav muab qhia txog ntawm cov tib neeg uas lawv tau ua es lawv tau mus rau ntawm ntau ntau lub cuab yeej na. Ces kuv thiaj muab coj los piv txwv li rau li ntawm peb lub daim Happy Net no rau nej tau pom thiab tau paub na yom. Ces muab piv txwv tias yog hnub no koj los nqis rau qeb 1500 npaj es koj yaum qhua thiab koj ua hauj lwm es koj lub hnab nyiaj nce tuaj tau 1000 npaj thiab no na yom, 1000 npaj pem no thiab no ces yog tias koj los nqis rau thaum uas rhiav thib ib es piv txwv tias lwm hnub es koj tau cov ib rhiav ib npam, ib hu ib npam no na yom, rhiav thib ib, rhiav thib ib ntawm no es koj yog tus los nqis rau rhiav thib ib ntawm no es koj tau cov ib hu ib npaj ntawm no no xav yom. Ces koj yuav piv xam tias koj nqis 1500 no ces koj ua tau 1000 no tuaj ces lawv yuav muab 1000 no coj mus khu rau ob ces koj twb tau yog uas 2000 lawm na. Ces lawv mam li muab 1500 ntawm no coj mus npuaj rau 2000 no ces koj twb tau thauj yog 3500 hu no lawm na, ok. Ces koj yuav tau rov qab them nyiaj mus piv xam tias yog koj los rau rhiav ib, qhov no mas piv xam xwb yom. Muab piv txwv xwb es lwm hnub yog tias koj tau ib rhiav, rhiav thib ib ntawd es nws tau ib hu ib npaj no na, ces koj yuav ib hu ib npaj ces koj rov qab muab 3500 no khu rau ib npaj no ces koj tau yog them yog 3500 no xwb ces koj twb rov qab tau 3500 los lawm no na. Ces piv txwv tias yog nej ho los rau rhiav thib ob es nej cov hu ntawd nce mus lawm es nej tau ib hu ob npaj no lawm no ces nej nqis 1500 es nej ua hauj lwm tuaj nej lub hnab nyiaj nce tuaj 1000 npaj no ces lawv yuav muab khu rau ob no no ces lawv yuav muab 1500 coj mus npuaj rau ob no ces nej tau 3500 tom no yom. Tiam sis mas nej tau ib rhiav, nej los rau rhiav thib ob ces nej tau ib hu ob npaj lawm no ces lawv yuav muab 3500 coj los khu rau ob, khu rau ob ces nej tau yog 1750 lub hu no na. Tiam sis mas nej qhov nyiaj uas nej yuav mas nej yuav raug uas, nej yuav raug yuav 3500 no yom, tab sis mas nej tau yog 1750 lub hu lawm xwb, nej tau tsis teem 3500 li tus uas los ua ntej ntawm rhiav thib ib na, ok. Ces vim yog peb los rau rhiav thib ob ces peb tau cov ib hu ob npaj yom, ces peb thiaj li uas lawv thiaj muab coj los uas khu rau qhov no ces thauj ces peb tau 750 no ces lawv muab coj los khu rau ob ces peb thiaj yuav tsum raug them nyiaj yog uas 3500 npaj tab sis peb nyuam qhuav tau hu yog 100, peb nyuam qhuav tau hu yog 175, 1750 lub thov txim na. Ces yog qhov thib peb no los ib yam nkaus yom, piv txwv tias koj los nqis 1500, koj nqis peev mus rau rhiav thib peb es koj tau ib hu peb npaj. Ces yog koj ua tau lub hnab nyiaj no nce tuaj ib npaj ces lawv yuav muab khu ob ntawm no ces koj yuav tau yog 2000, lawv muab 1500 npaj coj los npuaj rau 2000 ces koj yuav tau 3500 ib yam nkaus. Tab sis lawv yuav muab coj los hu rau peb, lawv muab coj los ham rau 3 npam, rau qhov koj los rau rhia thib peb ces koj tau ib rhia 3 npam no na yom. Qhov no mas muab piv xam xwb na, lwm hnub tsis paub tias xyov tes cov rhia tseem yuav pheej yig, cov huab tseem yuav pheej yig tshaj no los muaj ho tseem yuav kis tshaj no los muaj yom, tab sis qhov no mas kuv muab piv xam rau nej xwb nej mloog kom zoo na. Ces koj yuav tau them nyiaj mus yog, ces koj twb tau, ces koj nyuam qhuav tau hub yog 1166 lub xwb no, ces koj twb them nyiaj mus yog 3500 npaj lawm no na, ok. Ces qhov ntawm no no ces yog kuv muab qhia rau nej os yom, ces uas kom nej nkag siab li ntawd na. Ces yog tias peb xav kom peb tau cov rhia pheej yig ces peb yuav tsum los ua ntej na yom. A caj hnub no ntawd mas qhov no mas kuv muab piv txwv rau nej xwb mas kuv tias rhia thib ib ces tej zaum peb muab piv txwv rau peb tias yog peb los rhia thib ib ces peb tau ib hub 1 npam no na yom, tab sis lwm hnub kuj tsis paub tias tej zaum kuj yuav nyob rau ib hub 25 xas taes xwb los kuj muaj yom. Kuj pheej yig dua no los kuj muaj los yog tias kuj kim dua no los kuj muaj yom. Ces qhov no ces kuv muab piv xam rau nej xwb os, tiam sis yog tias piv xam tias peb ho tau rhia, peb los rau rhia thib ib peb ho tau hub pheej yig ib hub 25 xas taes xwb no ces peb yuav 100 npaj xwb ces peb twb tau plaub hub lawm na yom, ces peb qhov nyiaj 1500, 3500 no ces peb twb tau kiag yog 6,000 hub lawm thiab no los kuj muaj na, qhov nyiaj 1500 no xwb na. Ces yog ib qho zoo tshaj plaws li os, ces qhov no ces kuv muab piv xam rau peb xwb yom, ces peb mus rau daim tshiab na, ok. Peb mus daim tshiab yom. Ces kuv xav muab qhia rau peb sawv daws kom peb nkag siab ntxaws ntxaws, nej ua tib zoo mloog os nej thiaj nkag siab na. Ces peb mus rau daim tom ntej no yom. Daim ntawm no ces muab piv txwv tias yog cov uas nej los nqe 1500 nej tsis yaum ib tug tib neeg, nej tsis ua ib qho hauj lwm, nej tsis ua ib qho dab tsi li no na. Ces lwm hnub nej tau li no xwb no na, ok. Nej yuav tsum nkag siab os, vim yog qhov tias yus nyob dawb xwb ne, yus twb tsis ua dab tsi pab lawv li ne na. Ces piv xam tias, yog hais tias peb los rau, peb yog cov tsis nqe peev li, peb los rau rhia thib ib, peb tau, peb nqe 1500 es peb tau cov ib hub 1 npam ntawm no, yog peb tsis yaum ib tug qhua li no ces lawv muab 1500 ntawm no coj mus ham rau ib ntawm no ces peb thiaj tsuas tau 1500 lub hub dua xwb no. Ces peb yuav 1500 tag los peb thiaj tau 1500 tom no na, ok. Ces piv xam tias yog peb los rau rhia thib ob ntawm no lawm, peb ua 1500 ces peb tau cov ib hub 2 npaj lawm. Ces lawv yuav muab coj mus 1500 coj mus ham rau ob ces koj tau yog 750 hub xwb no. Ces koj tau yuav mus yog uas koj yuav tsum, koj qhov uas 1500 npaj no na yom. Ces koj yuav mus ces koj yuav 1500 npaj ces koj nyuam qhuav tau 750 hub xwb no na, ok. Ces yog tias koj ho los ua rau rhia thib peb koj tau ib rhia, ib hub ntawm 3 npaj lawm ces koj nyob rau qhov 1500 no no ces lawv muab 1500 coj los ham rau 3 npam ces koj nyuam qhuav tau yog 500 hub xwb no na. Ces koj kam raug them nyiaj pais yog 1500 li qub no ces koj thiaj tau yog 500 hub no no. Ces yog tias hnub no koj yog tus los ua rau es lub qib uas ntawm no na yom, rhia thib plaub, koj los rau rhia thib plaub koj nqe 1500 koj tau cov ib hub 4 npaj no ces koj, lawv yuav muab coj los khum rau, coj los ham rau plaub ces koj thiaj tau yog 375 lub hub lawm xwb, tab sis koj kam them nyiaj pais yog 1500 npaj no na. Ok na, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab yom. Qhov no mas kuv muab piv xam xwb na. Lwm hnub tej zaum ua cas peb kuj yuav tau hub pheej yig dua no, peb kuj tau hub ntau dua no los muaj, tab sis qhov no kuv lam muab piv xam rau peb tias, muab piv txwv rau peb tias yog peb los rau cov ib hub, cov rhia thib ib, rhia thib ob, rhia thib peb, tam sim no peb muaj yog 10 rhia yom. Ces tam sim no peb cov rab ham nyob rau rhia thib peb lawm na, tam sim no peb nyob rau rhia ntawm no lawm na. Ces tus rab ham 1 vam mus txog rau 3 vam ces peb nyob rau qhov no na, tab sis tam sim no nyuam qhuav tau 1 vam tawm xwb os yom, ces peb nyob rau rhia no. Ces yog tias leej twg los rau rhia thib tsib ces koj nqe 1500 yog koj yuav tau ib lub hub yog 5 npaj no na yom. Qhov no mas piv xam xwb na, lwm hnub tej zaum ua cas tseem pheej yig dua no los kuj muaj yom. Qhov no mas ces muab qhia kom nej nkag siab nej txhob txhawj txhawj xwb yom. Ces koj them nyiaj mus 1500 ces koj tau 300 lub hub. Ces yog tias leej twg ho los rau rhia thib rau ces leej twg yuav tau cov ib hub no yog 6 npaj ces koj nqe peev 1500 ces koj yuav tau them 1500 khum rau 6 npaj ces koj tau yog 250 lub hub. Ces koj yuav tau them nyiaj 1500 npaj ces koj thiaj tau 250 lub hub no na, ok. Txawm tias tau hub tsawg li no los zoo dua, txawm tias 10 lub xwb los zoo dua lwm hnub nej tsis muaj hub nyob rau hauv daim pib nem no ib qho me li na, ok. Ces uas qhov no ces kuv muab thib npais ntawm qhov tus tib neeg uas nws tsis yaum ib qho neeg ib qho dab tsi, nws tsis ua ib qho dab tsi, nws nqe peev xwb na yom. Ces tej zaum ua cas lwm hnub mas nws cov hub tseem yuav pheej yig dua no los muaj, tab sis qhov no mas kuv lam muab hais raws qhov ib npaj ib npaj es kom nej nkag siab xwb na yom. Ces lwm hnub peb xyov peb tseem yuav tau ntau tshaj no los kuj muaj, peb tseem yuav tau tsawg tshaj no los kuj muaj na yom. Tab sis mas qhov no mas yog kuv muab piv txwv rau nej kom nej nkag siab li no no na. Ok, nej mloog zoo zoo os. Es tsam lwm hnub nej thiaj tias tsis tias lwm hnub thaum ib meb paj ntaub twb qhia li ntawd yog nim no peb ho tau nyiaj tsis npaum ntawd, thaum ib meb paj ntaub twb qhia ntawd yog peb tseem tau nyiaj ntau tshaj ntawd no na yom. Qhov no mas yog kuv lam muab piv txwv rau nej mloog xwb no na. Ok na, nej yuav tsum nkag siab li ntawd na. Ces ua txuas ntxiv no mus ces peb yuav mus rau daim tshiab lawm yom. Peb mus rau daim tshiab. Ok na. Ces peb mus rau daim ntawm no yom. Xws li daim nej pom ntawm no no ces nej kuj los mloog coob coob leej ntau tus kawg nkaus li yom, hais tias cov nyiaj uas peb muab nqis tag mus ntawd lawm es peb nqis coj mus ua dab tsi, npaum li xam coj mus ua dab tsi lawm, es npaum li xam muab nyiaj qhov twg los them peb, peb twb tsis muaj tshuaj tsis muaj xeem qhab rau npaum li xam muag li. Yog li ntawd npaum li xam yuav muab nyiaj qhov twg los them peb, npaum li xam no mas yog npaum li xam dag xwb no na yom. Nej mus yos qhua mas nej ntsib cov lus li no puas yog? Tab sis hnub no mej paj ntaub yuav los qhia rau nej kom nej nkag siab nej thiaj txawj coj mus teb rau nej cov qhua na. Piv txwv nej nqe peev mus 1500 npaj ntawm no puas yog? No koj nqe peev 1500 npaj, ces npaum li xam them nyiaj rov qab los rau peb teem 100 percent yom. Tiam sis qhov npaum li xam them kiag los rau peb yog 52 ntawm no ne yom, puas yog qhov uas 52 ntawm no? Ces nqe yos qhua ntawm no los kuj yog peb tau thiab. 52 ntawm no ces yog peb qhov no nyob rau hauv tag nrho qhov 52 percent no na, kom nej nkag siab li ntawd. 52 percent ntawm no no ces yog uas peb qhov nram qab no nyob tag nrho rau ntawm qhov 52 percent no na. Ces nqe yos qhua peb tau yog 30 percent yom, ces nqe khub peb tau yog 17 percent yom, puas yog? Ces nqe rau npe peb tau yog 5 percent puas yog? Nej yuav tsum saib li no na, ces 5 percent, 17 percent, 30 percent no sib npuaj ces thiaj muaj 52 percent no no yom. Ces qhov no ces yog qhov tuam txhab them rau peb na. Ces tshuav 48 percent ntawm no ces yog qhov tuam txhab coj mus npaum li ham tuam txhab lawm os. Ces uas qhov no ces yog tuam txhab coj mus npaum li ham rau hauv tuam txhab kom lub tuam txhab tsis txhob tuag na. Ces peb yuav tsum los mloog zoo zoo hais tias 20 percent, 10 percent, 10 percent, 5 percent, 30 percent no, thov txim, 3 percent no ces sib ntxiv sib ntxiv tag nrho los ces thiaj tau 48 percent no no. Ces 48 percent no ces yog coj mus npaum li ham rau hauv lub tuam txhab lawm yom. Ces peb los mus saib ua ke tias ntawm 20 percent no no ces nws yog coj mus tsim peb cov tshuaj lawm na, coj mus tsim peb tus tshuaj los yog peb tus a has xwm rau peb lawm yom. Ces ntawm 10 percent no no ces nws yog coj mus tsim peb lub app lawm na yom, coj mus tsim peb lub app lawm na. Ces ntawm 10 percent no no ces muab 2 percent txiav coj los them nqe dej nqe fais fab nqe uas xa khoom them rau cov tib neeg uas tuaj xa cov tshuaj no rau peb tuam txhab ntiav tuaj ua hauj lwm na yom. Ces tshuav 8 percent ces yog peb ob tug tswv tuam txhab tau na yom, nkawd ib leeg tau 4 percent no yom. Ces 5 percent ntawm no ces yog peb coj mus them se rau nom tswv Thaib na, rau qhov peb lub lag luam yog lag luam raug kev raug cai hauv Thaib teb yom. Ces 3 percent ntawm no ces yog 3 percent o xiaus uas nws coj mus npeem rau hauv peb lub application ntawm no, ua qhov 1 percent o xiaus rau uas peb cov tswv cuab uas hnub no lawv los nqe peev qhov uas package SD na yom. Ces vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab thiab to taub na. Ces muab qhia rau ntawm qhov uas nyiaj uas peb nqes mus ces tuam txhab muab sib faib li no na. Ces peb twb muaj feem tau txais tag nrho yog 52 percent no diam na yom. Ces nej tsis txhob me siab hais tias tuam txhab muab nej qhov nyiaj coj mus noj tag lawm, vim yog lawv muab coj mus npaum li ham li no ces nej thiaj tau nyiaj rov qab los na. Ces daim khi ntawm no ces me paj ntaub kuj qhia los xaus li no xwb yom. Es ua tsaug ntau ntau rau peb cov los saib thiab los kawm daim khi ntawm no. Yog leej twg saib tag tsis nkag siab los kuj ua ob peb zaug saib, saib ob peb lwm na yom. Ho leej twg saib tag nkag siab lawm ces kam sij coj mus ua hauj lwm koj thiaj tau nyiaj na. Ces ua tsaug ntau ntau rau peb cov tswv cuab txhua leej txhua tug los yog tias cov qhua txhua leej txhua tug uas ho los pom nrog thiab na yom. Ces leej twg xav ua lag luam nrog peb nyob rau hauv daim pib nim los kuj rau rau siab los kawm kom paub tob paub tiag thiab los koom tes nrog peb, vim yog hnub no peb yog los tsim tsa txog lub phem fo ntawm no yom. Ces yog peb cov tswv cuab leej twg twb los ua tswv cuab lawm los rau rau siab ua koj lub luag hauj lwm raws li qhov koj xav tau, ces cov nyiaj ntawm no yuav yog koj li thiab koj yuav muaj feem ib hnub tom ntej na. Ok, yog li ntawd ces ua tsaug ntau ntau, me paj ntaub qhia los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm clip na. Nyob zoo nej sawv daws. Thaum nej los saib tag pab kom like kom share rau me paj ntaub qhov video ntawm no, thiab pab kom tiv tam me paj ntaub thiaj muaj siab thiab muaj dag muaj zog rov qab los qhia rau nej txhua leej txhua tus tau kawm na. Ok, nyob zoo nej os.